จียวกระเทียม ใส่เจียวลวกนะจ๊ะ ใช้ใหญ่ๆ จะได้เคี้ยวแล้วก็ไม่ไหม้ไว โอเค ประมาณนี้แหละ ยกได้แล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ขึ้นเรื่อยๆ นะจ๊ะ Yathā vārivahā pūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุครับ